Цхьана заман чохь нахалахь дика цӀе яхна эла волчу боьлхуш хилла и санна болу элий. Шаьш хьошалгӀа доьлхург вуьйцуш хазар бен кхин гина вевзаш ца хиллера царна. Цуьнан махка дӀакхаьчча, цхьана жаӀун тӀеӀиттабелла хӀорш. И жаӀу хӀинца бехкина жий дӀаӀалашбеш Ӏахар ненах бакхийта гӀерташ воллуш хилла. Салам делла тӀехӀиттинчу хьеша хаьттина, эла цӀахь вуй аьлла. Ву, дӀачугӀо, хӀинца чувогӀур ву шуна аьлла, жаӀуно хӀусаме чубахкийтина хьеший. Кхано шен жий Ӏалашбина а ваьлла чувахана эла. Хьешана жаӀу ву моьттинарг ша эла хилла. Цунах кхеттачу хьеша и тайпа болх а, кхуьнан духар а элаца догӀуш шайна ца хетар, ца башарца къа дийна. Дукха ца Ӏаш хьеший шайн хӀусамдена реза ца хилар дӀабаха новкъа бевлла. Новкъахь цхьа къуй тӀе а летта, цаьргара говш, герш дӀа а даьхна, баьхкина буьйсанна юккъехь гӀаш, юьхькхаьчна хьеший, гӀелбелла, мацбелла. Дийцина цара шайна хилларг. Хьеший паргӀатбовлийтина араваьллачу элас оцу къуйша тӀаьхьа а кхиъна, схьаехна юхаерзина церан говш, герш. Цунах баккхийбеш баркаллаш бохуш хьаьвзина хьеший, ткъа хӀусамдас цаьрга аьлла: «Со сайн даьхнийн лай ву шуна, шу санна болчу нехан эла а ву шуна», – аьлла. Нохчийн кхетамехь муьлхха а стаг, эла велахь а, паччахь велахь а, шен даьхнийн дола дар а, белхан духар лелор а къахьегар эхье дац, мелхо а сийлахь ду.